Saluton al ĉiuj. Jen Ivo Dia, via dio. Do eble vi rimarkis ke mi fakte parolas per Esperanto kaj ne la angla. Mi decidis fari tion ĉar kelkaj el vi, miaj spektantoj, petas ke mi faru ion en Esperanto. Nun, mi devas paroli honeste. Mi ne volis komence fari filmojn en Esperanto, ĉar ĉi tiu kanalo ne rilatas nul al Esperanto. Ĝi rilatas al multaj aferoj, ekzemple videoludoj, mia edzino, mia tempo en la armeo, mia vivo, mi supozas. Sed vi estas miaj spektantoj kaj vi petis multfojojn ke mi faru ion en Esperanto, do jen la unua videoblogo en Esperanto por vi. Dankon, ĵetu florojn, ĵetu. Mi ŝatas. Do mi supozas, ke la unua demando estas: kiu vi estas? Mi estas Ivo Dia. Se vi ne antaŭe scias tion, vi certe scias tion nun. Mi estas Ivo Dia. Mi estas 28-jara esperantisto, kiu loĝas en Sidnejo. Nun, por tiuj, kiuj ne scias, Sidnejo estas la plej granda urbo en Aŭstralio. Ĝi ne estas la ĉefa urbo. Estu certa pri tio, ĝi ne estas la ĉefa, sed ĝi estas la plej granda urbo. Nun, mi supozas, ke la dua demando estas: kiel mi esperantiĝis? Mi unue esperantiĝis antaŭ 4 jaroj, kiam mi estis en la armeo. Jes, mi estis en la armeo. Mi scias, ke estas strange, ke mi estas esperantisto kaj mi estis en la armeo. Estas... mi ne scias. Sed dum tiu tempo mi loĝis en loko kiu estas tre for de la grandaj urboj. Mi fakte loĝis en malgranda urbeto kiu nomiĝas Singleton. Kaj en tiu urbo estas eble 3 drinkejoj kaj 1 kinejo. Do preskaŭ estas nenio tie. Do, mi decidis plenigi unu el la deziroj de mia vivo, kaj tio estas lerni fremdan lingvon. Ne gravas kiun lingvon, mi simple volas lerni fremdan lingvon. Do, mi petis al kompreneble kelkaj amikoj kaj diris: kiun lingvon mi devus lerni? Kaj ili diris: kompreneble, vi devas lerni la francan, ĝi estas prestiĝa, ĝi estas la franca. Kaj mi diris: bone. Do mi komencis studi la francan. Kaj post unu monato mi rimarkis, ke la lingvo ne plaĉis al mi. La sono de la lingvo ne plaĉis al miaj oreloj, la aspekto de ĝi simple ne plaĉis. Fakte mi ne ŝatis la lingvon. Do pardonu al miaj francaj spektantoj. Mi ŝatas vin, sed vian lingvon estas terura. Pardonu min. mi supozas, post tio, mi hazarde trovis artikolon pri internaciaj lingvoj en Vikipedio. Kaj en la artikolo estas la vorto Esperanto, kaj ĝi aperis multaj fojoj. Sed mi ne volas diri tion, mi fakte volas mensogi, sed enue, kiam mi legis Esperanto, mi pensis, ke ĝi estas la hispana, ĉar Esperanto tre similas al espanol. Do pardonu min. Do mi simple ne alklakis la artikolon pri Esperanto, sed post iom da tempo mi revenis al la artikolo kaj mi hazarde alklakis la artikolon pri Esperanto, kaj mi eltrovis, ke ĝi estas arte farita lingvo, kaj ĝi estas kreita de unu sola homo, kaj tio tre kaptis la atenton, ĉar mi neniam aŭdis pri tio antaŭe. Sed tiu, kiu estis tre mirinda al mi, estas la fakto, ke la lingvo havas denaskulojn. Denaskulojn. Kiom da lingvoj, kiuj estas kreitaj, havas denaskulojn? Ne tiom multaj. Do, mi decidis alklaki sur ligilon je la fino de la artikolo, kiu irigis min al la retejo lernu.net. Kaj se vi estas esperantisto, vi certe aŭdis pri tiu retejo. Ĝi estas la plej granda en la mondo por instrui Esperanton. Do mi faris unu lecionon pri Esperanto kaj ĝi daŭris eble horon. Kaj poste mi rimarkis, ke mi fakte povas paroli pli da Esperanto ol mi povas paroli la japana, kiun mi studis dum kvar jaroj en la mezlernejo. Tiu kaptis min, vere kaptis min. Do mi daŭrigis mian studadon. Kaj post 3 monatoj mi hazarde iris al Esperanta renkontiĝo. Fakte la renkontiĝo estas tre for de kie mi loĝas. Mi devis vojaĝi per treno dum 3 horoj. 3 horoj. Pardonu min, mi montris 4 fingrojn, sed diris 3 horojn. Do mi vojaĝis dum 3 horoj.
Kai kiam mi alvenis ĉe la renkontiĝo, la esperantistoj iel trovis min kaj ili irigis min al restoracio kaj mi rimarkis kiam mi estis tie, ke mi povas paroli la lingvon sufiĉe bone, sed mi ne povas tiel bone kompreni ĝin, sed la fakto ke mi povas paroli la lingvon kaptis min, vere kaptis min. Mi antaŭe pensis, ke mi neniam povus lerni fremdan lingvon, kaj nun mi trovis min en situacio, kie mi povas paroli la lingvon post 3 monatoj, kaj tiu vere kaptis min. Do mi revenis hejmen kaj mi daŭrigis mian studadon. Kaj estis eble 6 monatoj antaŭ ol mi iris al alia renkontiĝo, sed mi supozas, ke tiu estas rakonto por alia tempo. Do, se vi ŝatas mian videon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin al viaj amikoj, viaj esperantaj amikoj, kaj jes, diru al mi en la komentejo sube pri viaj spertoj, pri vi mem. Mi ŝatas aŭdi de miaj spektantoj, do dankon. Kaj mi esperas, ke mi vidos vin en la venonta filmo. Jes, en la venonta filmo. Kaj se mi ne vidos vin, mi trovos vin, kaj mi faros malbonajn aferojn kontraŭ vin.